nigo egatia bamenye korwa ensemo gose wadi ya Nyansiongo iyo gotoka ase bunge ya Burabu imeye kaunti ya Nyamira babere bawe sokia na kwimurunganeria oboteneri gose kwimurunganeria oboteneri bwo mugavana we kaunti ya Nyamira Amos Kimwe Munyaribo ase ensemo ya magendero ukwana negetaseni kya Ndizi TV nigo egatia bamenye abo babere batana nigo babere bakwebwa ase ensemo ya magendero imeye kaunti ya Nyamira ase batabiro na nonya no MCA benseme yonigo atari ko baikiraneria amagendero asenchira ebwenrete nigo bana baruro ko bore ochase abarayibonsi ko rwase kaunti ya Nyamira anene ko rwase bunge ya Burabu ko bwatrana asoko enekia abuna magendero aberga korokana ase ewodi yo ya Nyansiongo muri ko rwase kaunti ya Nyamira Paul Kapokara namange bago kwane mechi nseme chiga cha Nyansiongo egati abamenye abo anene barabonchire ko rwase chire ya Nyansiongo nigo bagikeri uburayi bubebo mugavana we county ya Nyamira Mosque Amos Kimwe Munyaribo tubona gotoroje nga tubagire ntori ase county gotoroje nga Burabu tugutagete twaye gunonye ne county yitorende egakogara gotoroje nga ntubekiri ntori ase county ya Nyamira kiagara tubagire binte binge bigokorwa ntuntora bikoreru nande ntubirochi nande nabotoroje nga ntubwati montonde bwanzike ngo monto toroje tubwate no muchumbe bwiye kabande ntubaruchi Menyabo nigo bagendera ko bakwimurungarere ko bwatakanamo no obokoli bobe inyurekane nga nigo asebondo batabwati MCA General Marita mwana botuke nare kuboringa ase budget ya Burabu Nyansiongo ward ngo batura allocated ne budget ye gokore bintororo nare kuboriga bananga e budget ye ito ya Burabu tware kowe gokore bintu Burabu ngonyete nenete nane nga yegokia singe njondo bwati mwe MCA bono ego guturigererio guso gutuboria mangana ayo tutaite kumange budget ye ito yabege tu asebo Nyansiongo ward nga yagende bamenya abo nigo ba muboldi umugavana gotaba ningora nakubakorera emirimo yabo boyikira n'ubunabona ko barosire kibara okubwatuka bw'eki basari ogotinya omurembe kurwa sorogongorwo egati ya maganyanda mange gavana toto itokorenga kichikura yoka toto itokorolekera tubwata obokon so that chikura ewe bantu bagochichenga bono iga basari sinto chiro chibina baminto bakwanire insecurity all over ntwanya ko iwo gokwana launching of projects seita para nchiyo nyagitari moino gali amariogo okugogo ikogwate bugenda yende chemist. We don't know where we are. Awin anawe mugabano itobono anda so korwa gusenga kiere nyagara tu abeire to kubwati kibasari eki gochi kwena nwa abantu bali bakwenyara abantu aba banse pipipi njiri kwena nande nonya nkuru myaka ya magega ntwe twali ko nganji basari nkire akyo katabo maene myaka ya ere bere ntwa amachigo kirora lakini omwaka oyo ntorarora nganga ichi achire gochi to kubori umugabano itonga umugabano ito utago tubwatesia ebinte bibinde nonya ne budget mune yatebwa kibese cyabete budgeted for Backstreet Nyansiongo ngaichi achiete nkiga ko gara chipale chichito chitana ko igoro paka goikera bono iga etauni igoke Backstreet yabuchiduka nchirororo chiwena takokora egasi chigari gwente ko ire mesigo ororo lakini asite iyo chigari chigweta chire mesigo go chi Backstreet echi abamenyi abubo igo nigo bagendera ko bakwemurungareria igoto eyuera sayo asebono bajeganire serikali ya county Nyamira ko imoki gatambukiro ngiyoko rusiye goteywa sayo ninjire yemo yokobabekira asaga yase bagokorera ubonchereri obuo nyore egabana te kunyara gusangereria eubi tige contract abantu nabanga babwate kigari gaiga barakore egasi yo gusangereria eubi erigigwa sera irwe so tati etauni iterro kane en omweli ye nigo babudi serikali kwangu yogo chori kyombekeri ky'abachori amone chimbebe kya IEBC uninchire yemo yoko bali bagali yogo choromu wa klishobo uyu orachikoga ya nemechande yo bagendrete gwetera igo ngo saba abantu baitu banyansiongo murigereri kwa undani tochore MCA ogochigo tokonya ase mechande yetu atwarire engakie yonse ginko reporter getaseni kya wonjete kya Ndizi TV kurwa sinseme chiga kya Nyansiongo bunge ya Burabu imeye county ya Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp Okara